Constitucional wasim kamaykachisqa Víctor Saboya Flores kutimunanta. Paysi llamkapakusqa Asociación del Sindicato de Trabajadores de la Cooperativa Industrial Triplayera Pucallpa Sulkasuyupi. Qunqaymantas qarqurusqaku Asamblea General Extraordinaria nisqata hispiykachispanku. Ichaqa manas willasqakuchu kay ruwasqankumanta. Chaynapis ñakarichisqa kay derecho de defensa hinallataq allin proceso apakuyninta. Expediente 03581-2017-PA/TC yupaypim hispiykachimusqa kay amparo hatipayta. Chaypim nin manas allinchu Saboyapa qarqusqantaqa. Kaysi pasakusqa julio killapi 2008 watapi. Saboyas mañakusqa acta copiata kay asambleamanta. Octubre killapi 2015 watapi. Chaypis niykusqaku qamqa manañam llamkaq masiykuchu kanki nispanku. Chayraykum tribunal willakaykamusqa kachkansi derecho qillqasqa artículo 139 yupaypi Constitucionninchikpi. Hinallataq huñunasqa runakuna kamachikuykunatas kasunanku Constitucionpi nimusqanman hina, pimaypas llaqta runa hina utaq privado hina estadupa llamkaqnin masinpas.